بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bann frer, bann ser, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Par permision Allah subhanahu wa ta'ala, nou finn terminn avek liv Larmoni dan lavi konzigal, e sa se enn nouvo leson, an bref touzour, konsernan enn size ki ena relasion avek maryaz, se konsernan talak. E Lislam, bann frer, bann ser ki ena iman, etan ki enn din konplet, pena dout ki tou kiksoz Allah Azza wa Jal finn ansegn laras imenn, sirtou bann kiksoz seki enn insan li bizin pou li. Donk, parmi bann size ki Lislam finn trete e finn ansegn nou dan Koran e dan Sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se konsernan sa size ki apel talak e bann kiksoz seki atas avek li. Donk, li inportan ki bann mizilman an zeneral zot ena enn nosion zeneral konsernan talak, afin ki nou evit boukou bann erer ki bann dimoun fer kan finn ena talak dan enn maryaz. Nou koumanse, bann frer, bann ser ki ena iman, premierman par ki vedir talak. Dan lalang arab, lemo talak, li derive depi leverb atlaqa, ki signifi lase, cesser de tenir, rendre libre, défaire les liens. E dan lasharia, talak, divors, se disoud enn kontra nika, enn kontra maryaz, par sertin mo spesifik. Dan lasharia, talak vedir disoud enn kontra maryaz, enn kontra nika, par sertin mo spesifik. Donk sa se definision talak. Lot kiksoz seki inportan, bann frer, bann ser ki ena iman, konsernan talak, eski talak dan limem li enn move kiksoz? Eski talak dan limem li enn move kiksoz? E sa, li inportan pou nou konn li, pou nou aprann li, kar sa se enn persepsion ki ena parmi nou dan nou sosiete, ki talak li enn move kiksoz, enn kiksoz seki koumsi li tabou. Donk nou dir ki talak dan limem, talak dan limem, se enn faver depi Allah. Talak dan limem, bann frer, bann ser ki ena iman, se enn faver depi Allah subhanahu wa ta'ala. Parski enn misie kan pe marye avek enn madam, personn pa konn karakter de so kamarad. E alor, li posib ki sakenn ena enn karakter ki pa adapte avek karakter de so kamarad. Donk, dan enn sitiasion parey, se enn faver d'Allah ki Allah Rabbul Alamin pa finn fer kontinite lavi maryaz etan enn obligasion lor zot, me li finn permet zot separe. Imazine, bann frer, bann ser ki ena iman, si pa ti ena separasion, kan lavi pe vinn amer dan maryaz, pa pe kapav siporte, olie ki nou ti pou viv trankil, nou ti pou bizin rant dan enn batay gramatin tanto ant misie ek madam. E pa oubliye ki mem Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti donn so madam talak. Kouma raporte par Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طلق حفصة ثم راجعها. Le mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam ti donn Hafsa talak e answit li ti repran li dan so nika. E raporte par Anas radiyallahu anhu, nou sit hadith an bref, li dir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti donn Hafsa enn talak. Jibril alayhi salam finn vinn kot li e finn dir li, "O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, to finn donn Hafsa talak, e ki pourtan li gard boukou roza, e li debout boukou pandan lanwit, e li pou to madam dan Jannah, alor repran li dan to nika." Donk, definitivman, sa talak la, se enn talak ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ti donn Hafsa, me Allah Rabbul Alamin finn anvway Jibril alayhi salam pou demann Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam pou repran Hafsa dan so nika. Donk, kan ena lanesesite, bann frer, bann ser ki ena iman, pa ena nanye de mal dan donn talak. Nou redir li, kan ena lanesesite, pena nanye de mal pou donn talak. Sheikh Uthaymin rahimahullah li dir, "الطلاق عند الحاجة إليه لا بأس به." Donn talak kan ena lanesesite pou donn li, pa ena nanye de mal ladan. Donk, fodre pa nou krwar ki si enn koup pe separe, savedir ki zot de move dimoun, parski zot finn donn talak, zot finn donn enn talak, zot finn donn talak, alor zot finn vinn move. Sa, nou pa kapav baz lor la pou dir, parski sak talak, li ena enn koz par deryer sa ki fer finn ariv ziska la, kot finn bizin ena separasion. Allah li konn meyer. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.